Chun host kha Pu Darhmingin le Pi Malsawmkim kan nih. Tuhin mipui hla lo sak ei ta, chun hma tieng peia program na kila a ṭul angin ei hre pei ni sawr se. Khawvel tlantu kuoma kumkhuo ropuina. Hnuoi le van mihai po poin pek ei tih. Ka hringna, Lalpa chu inpak la, a thilthaw ṭhat po po chu theinghil naw. Ama chun i ritlona po po a ngaidam hlak a. Che, Lalpa, khawvel insiem tira la um ngai lo ka ti hiel a nih. Hi quarter-a khawm Lalpa TS khawm tam tak an um ta hiel ang, program voi khat khawm kan la nei ngai lo. Bible hril ruok hai Lalpa, vawidan khawm i hril ruok dan le mi hruoi dan ka ngaituo hin Lalpa, i ropui taluo, i mi hmangai taluo, lawmthu ka hril che. Lalpa, vawidan kan program le aw, kan inhawi ti zawng le Lalpa, kan Vawizana Pathien thu ka hung tarlang ding chu Sam number 33, chang 1-a inthoka chang 3 chen hung tiem ka tih. Aw mi felhai, Lalpa chun hlimin hla sak ro. Mi indik ta ding chun Pathienin inpak hi a awm hrim a nih. Ṭawngṭaiin Lalpa kuoma chun lawmthu hril unla, perkhung hrui sawm nei mi le ama inpakin hla sak ro. Ama chawimawiin hla thar sak unla, ri nasa tak le thienghlim takin suk ro. Pathienin a thu thienghlim ei hang tiem lam chu ei chan senga thar mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma kunin lo ṭawngṭai. Aw Lalpa, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, nangman vawizan huna fellowship kan hmang ding program kan hung lawk ang chun. Thangmalsep Khawbung ei ko ei tih. Pui deu lei khan. Ei vekin ei fe rawn khawm rawn a. Hmasan Pathien chungnung tak ropuina ka hung hlan ni sien la. Hi lai hmun mi ṭhuoi tlungtu le lungrila ei lo hriet a nia, a tuna tak ngei vawizan ei hang inhmu khawm thei hi Pathien zar a ni zie le ei veng buk hieng ang inthurul theina lungril mi petu khawm Pathien thaw a nia. Chu chu inthurul theina lungril mi petu Pathien zarin vawizan ei hang fe khawm nawk a. Ei fe khawmna san hi hang hre thar nawk naw ni inla, Pathien ropui inpak ding ei nia. Chuleiin chun an hning thei tak kha chu inhning ei ta. Pumhai lo hning naw khawmin ei ke hnuoi tieng bek, ei hmu phak lo bek kha Pathien ropuina dingin hang suk sawi, hang suk hning inla ti kha ei nuom tak zet a. Ei hla sakhai sien la, inpakna hla ei sakhai thlawn naw sien la. Chuleiin chun, chuong tieng en zingin Pathien inpak ei tiu a, Pathien ropuina dingin nupuihai khan an lo select sa an lo nei a hla kha. Sulam le Mawi ti kha Pathien ropuina dingin ka hung hlan ding a nia. Sawi thei thei sawi ta. Chu hma chun thu chite kong chawi pek cheu a. Isu tho nawk ni khan Emau lam tlunga khan mi pahni kha an fe den det a, hieng hin thil kha iemani hril an nei. A kha thil an hril a, iemani an hril khan, anni lai khan Isu kha iengtin a hung um thut kan ta ti naw a. Ana chu an laia khan a hung ve thut a ni chu. Nangni pahni kha ieng thu le in hril a ti a hung indon kher a ni Isu khan. A chu, a Isu ti khan hriet naw ni chu. A mak a mak chu lai chieng deu lo ngai ro aw. Isu ti khan hriet sak naw ni chu, ieng thu am a ni in pahnia in se chir mal mal chu a ti a. An don a ni chu Isu khan. Chutaka chun, ana, i hriet naw maw tulai thuthang fel, a thu tam e Jerusalem-a Israelhaiin Isu Krista hung a, an lal le sandamtu dingin, anni ama chau le rorela khawvel pumpui hi lai. Rom lal ni ding an lo beisei le, an kheng bet dai ta i thu ni kan ti, i hriet na maw na. Nang chau ni Jerusalem-a um lo ti hi maw. A khan ti ni chu. Hi hi a thei em em a. Ei bula um zing Isu Krista ei nia um zing. Hre der lo hi a thei. Hre der lo a chanchin hril hril hi a thei. An hril bak a Isu chanchin a nih ti maw. An lo beisei. Anni sanhimtu ding le anni vengtu dinga an lo beisei em em kha. An ring naw dei lung kheng bet dai ta si, cross le. Kha thu khan lo ti ti chu. Chu an ti ti pa a bula va fe ni chu. Iemani an thuhril. An thuhril iemani va titu pa kha Isu ni ti an hriet naw ni chu. Chuleiin chun nang kei, vawisun ei hun hmang mek a nih. Ei hril, ei hril hi, ei nun tak takin a hriet am ti hi an hre thar ei tiu a, a lo hriet ta ni chun, hre nawn nawk pei ding Pathien mi ṭhuoi sien la, a lo la hriet fie zo naw a ni chun chu, hre fie zo dingin ṭhang la thar ei tih, Pathien ropuina dingin hung hlan ka tih. Lalpa Isu Krista ei nei hi ei vangnei em em a, vawizana hung khawmhai hi, vawizan ni hi ei phur tlang ka ring a, kei khawm ka phur khawp el a. Refreshment buotsaitu dinghai an ṭin hma hma han ka lo hang tlung ta. Vawisun ka school kaina khawm vawizan chu program kan nei ding a na ka ti a, ka singtuona khawm ka lungrila hin a um ngat ngat a. Ei vangnei ka ti a. Bible Hill area hai hi an mi zawm khawm thiem bawk a. A thuhriltu ding le a saktu ding le a indei thlap a. Ei vangnei em em a nih. Vawizan chu kei khawm ka phur bawk, ka lawm bawk a. A kar laka hai hin Pathien bula lawmthu hril program khawm a ni tho leiin Bible thu tlawm te te hi hung suklang hi ka nuom zing bawk a. Chuleiin chun a thu tlawm te te ka hung tarlang pei ding a nih. Thessalonika thawnkhatna bung 16-na, thawnkhatna bung 5 chang 16-na kha hung tiem ka tih. Lawm rawp unla, ma lovin ṭawngṭai unla, iengkima lawmthu hril rawp ro. Chu chu nangni tieng thua Krista Isua chun Pathien dit zawng a ni si a, Thlarau chu sukmit naw ro. Thuhrilhai hmusit naw ro, iengkim infie lem unla, a ṭha ṭha chu pawm tlat ro. A thu thienghlim chu Lalpan ei renga changah mal mi sawm pek raw se. Tuhin ei program a dawta hei fe ngei ta, ei thawlawmhai min hlan pektu dingin ei tuolsung upa L. Rochunga hei ko a nih. Mi ngaitu le mi lo insiettu Lalpa kan Pathien. Hun ṭha hun lawmumhai mi pek a. Hi nangma ringsana Lalpa Bible Hill Area Program Committee-in a ni buotsai cha. A hun le hmunhai tlung thei a kan hei um nawk tak leiin a hmasain i kuoma lawmthu kan hei hril che a. Chuong chau chu ni lo Lalpa hi inthlan siekhai chu an thlan hlak ang khan keini khawm Bible Hill hi kan thei tawpin nangma thu le hlahai kan thlan a, chuong chun nuoi lawmmanhai khawm kan An ṭha bawk, Rose, Rose. Annawleh, ei program fe nawk ei ta. Special number, nunghak Esther Remhring kha, ei hei ko. News came, Jesus, He's coming. Has resisted, and without your help, He will not rest. Mary and Martha watched their brother die. hun rak taka thaw thei nei ṭhak lo hin, nisienlakhawm, ei Pathien ta ding chun an hnu a um naw nih. Vawizan ni hin chu Pathien hring neituhai ei ni a, lawm a um tak zet a. A tharin ei Pathien hming chu inpakin um raw se. Pathien thu ngaithlakna tieng hei fe ta ngei ta. Reverend Lalhninglo, short sharing an ti a chu, a hun invet loa la dingin, Pathien malsawmna donga, a hun la dingin ei hei ko ni raw se. Vawizan zal dei ka nuom a. Ana chu, ka ning hmanga, Pathien zarin kei har met met ding ka hriet a, ka lawm ka la. Sunam nunghak kha second a, Lal David a hung tar ta. Lal David suklumtu ding, a rawngbawltu ding, Lal David kha a chau ta lei khan, a khat khawmin a zal lum thei ta naw a. Chu chu Lal David rawngbawl dingin nunghak hmel ṭha an zawng a. Nan hril met ding, Pathien thu lut, tak tak lut hman. Chutaka chun nunghak hmel ṭha an zawng a. An va hmu chu Sunam Abisag a na, Sunam mi. A hmel kha ṭha khawp el ni a. Lal David rawng a bawl a. Lal David a hung thi a. Lal David a hung thi khan, Lal Solomon-in lalṭhungpha a hung hluo a. Lalṭhungpha a hung hluo khan, a unaupa, tumna Adonija maw khan Solomon nu kuoma, Solomon kuoma va fe la, hi nuhmei hi min nei tir raw se. A dang thil iengkhawm ti naw ka ti, ti a. Solomon lo phal teu teu naw a, kha nu kha. A lo dit ve hle le. A unaupa nu ni lei khan, a unaupa na hringna chan pha hi la. Kha nunghak nu kha mi dum tieng pang a na. Lal Solomon le lal sungkuo khan chun dit hle chu ning a tih. A pa David kha a enkawl a nih a. Hai kha vai tam tak hmu ding um a. A tlan hmanga mi lo hai dam an hlaw vel a. Ka hmangai chu chu lai chun a um a, chu lai chun chuong chun a um a, a mit chu va thu mit ang a na ti dam. Annawleh, Jerusalem naunuhai, ka ngen cheu a nih, ka hmangai tak. Ka ngai thei lo chun hmangainain ka na ni ti mi lo hril pek ro, ti dam. Chu hla chu ei ngai hmasak khan a. Tuta mi kha, a second-na kha, Johan bung 11-a mi kha. Lazar chu thi a, Isu an va ko a. A dam naw lai khan an va ko a, fe a. A thi hnunga ni li ni a fe chu a nih. A unaunu Mari le Martha lem khan chu, Martha kuoma, i ṭapa hi tho nawk i ring am ta, ni kin ni chu tho e, tiin a hril a. Isu ning thil am a ti lai khan, kei kuo hi tho nawkna le hringna ka nih. Khi va ni kin ni in ti kha. Hi lai hi sap ṭawngin eschatology, realized eschatology an ti a. Eschatology umzie chu thil hril lawk le hung tlung lo, hung tlung dinga mi hai khan ni a. Amiruokchu realize, hril lawk, tlung zing, tlung tak. Chun la tlung nawk ding, la tlung mek ding hai kha a hung hril sa na, chu realized eschatology tiin an lo inbuk a. Chu ang chu a nih. Isu kha Martha le Mari hai ta ding khan chu ni, a dam naw lai khan fe sien ni ding maw. Eini khawm ni inla, ei lungsen me ti. A hmel hriet ngai naw khawm ni lo. A va tlungna zing zing. A rawng an bawl zing zing. Amiruokchu Pathienin hun a nei ve a. Hun tiem hun a nei ve a. Eini huna hin Pathien hi ei kar hlak a chu a lo ni vawng naw ni ti hi ei hriet ding a ṭha. Eini hun pei ei hung sien chu ei tuor naw ding a ni lem a. Ei ta dinga ṭha Pathien hun a hriet lem a. Chuleiin chun mihriemin an hnuoi ngai ta khawm ni sien la, Lalpan hun a ti kha chu. Mihriemin a lan hmat taluo ti khawm Lalpan hun a ti khan chu a hun pei a ni el. Thaw dan ding dang a um nawh. Nang le kei vawisun ni, vawisun ni a complain ei pek thei khawm a ni naw. FIR thei lut ta chim nawh. Chuleiin chun Pathien a ṭha, a thaw hu kha einin amen, okay ei ti ve kha a poimaw em em a ni ti hi ei hriet ding ka zuk hril hmasa ni sien la. Vawizan chu fellowship ei ni el khela hi lawmmanhai khawm ei lawm a, Pathien thu short sharing ti ni leiin sei bek bek lo share tum ka ta. Pathien thu ti mei ti. Thuhriltuhai bung 12 chang tawpna lai kha ti mei ti. Hi hi thil tawpna chu a nih. Thil po po chu hriet a ni ta. Pathien ṭi la, thupekhai chu zawm rawh. Hi hi mihriem thaw ding umpui chu a nih. Pathien chun sin tinreng chu rorelna a hung lak lut ding a ni si a. Thil thuphai po po le a ṭha khawm a ṭha naw khawm chu Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathienin ieng dinga thuhriltu hmanga, Lal Solomon hmanga hieng hi an ziek tir am ning a ti aw ti chu ngaituona thuk tak a fe thei a. Lal Solomon chun khawvela a hmu phak phawt nei thei naw ni naw. Kan hnar phawt ka nei ni ti, ka nuom dan dan ka um a ni ti ni. Solomon neka nuhmei nei rawn khawm an um naw, hausa khawm an la um naw, var khawm an la um naw. Amiruokchu a hringnun kha a dit tawk tlat naw ni. A hringnuna khan a dit tawk naw leiin a hang ngaituo a. Thilhai, hausaknahai a hnawt a, lungawina um chuong naw. Varna a hnawt a, lungawina um chuong naw. Hmingthangna a hnawt a, lungawina um chuong naw. Ropuina a hnawt a, a hmu a, a lungawi chuong naw. Chuleiin chun a sui, a sui, a sui, a sui a. Thil tinreng hi a sui a. Hriet vawng a ni ta chuong hai chu. Chuleiin chun thil tinreng chu hriet a ni ta. Hi hi thil tawpna chu a nih. Thil po po chu hriet a ni ta. Pathien ṭi el rawh. Chu chu thu tawp dan a ni ta chu. Nang le keiin ei thaw dinga a mi hril, Lal Solomon hmanga Pathien an ziek tir a lo hril. Ei khawvel hringnun ei en a, ei hun hmang mek ei en a, ei sik le sa ei en a, khawvel politics inlumlet dan ei en a, hi khawvel hi a um sawt ring um ta naw a nih. Chuleiin chun maw, ei nuom zawng ngawt a um kha a hun ta naw a nih tina hi. Ei hlim dan, ei hlim zawng ngawt zawng kha a hun ta naw a nih. Eini mawina ding le eini ropuina ringawt zawng kha a ṭul ta naw a nih. A san chu a ziektupa hin a hriet chieng a nih. Rimsi tak le beidawng taka ei thi hnunga Pathien ngaia ei um nekin tuhin ngai lem inla. A san chu maw, nakie pa chu, hi hringnun ei khel vei vei pa chu tuisik far khat khawm mi pe ta naw ni hai. Ngen ngawi ngawi la khawm, mi hausa pan a lo ngen a hlawtling naw ni. Eini khawma hlawtling naw am a nih. Ieng angin ṭawngṭai hnuoia mihai a zuk invawi a chu, unau pingpui panga ka nei, Lazar chu fe sien la, thil ro sien la, a hlawtling chuong naw. A naw, Lazar hung sien la, a na em el ka lei hin tui, a kut par hmurin tui hung inchie sien la, ka lei hin hung infar raw se tia khawm chu a hlawtling chuong naw. Far khat khawm a hlawtling naw. Chu chu hun chu ei tawng hmain Pathien ṭi el rawh tina. Pathien ṭi la, thupekhai zawm rawh. Hi mihriem thaw ding pumpui chu a san chu, tuta i hringnun le ka hringnuna ei thil tawng po po, i thaw ṭha am, i thaw ṭha naw am, Lalpan rorel ta a lak lut. Chu huna chun Pathien hmaa inzaka, ṭia inthina ei um nawna dingin Pathien ṭi la, thupek zawm rawh tiin a mi hril mawl mawl a nih. Ei Bible-a hin hienghai nungchang, ei khawsak dan, ei nitin khawsak dan, um dan ding hi a mi hril, a mi hril, a mi hril a nih. A san chu hun tawite, kum 60, kum 70, kum 80, kum 90 vel chau nei nei. Hi sunga ei nungchang ṭha deua ei hmanga, Krista Lal le Sandamtu ei pawm naw ni chun, la zuk hril ka ti lai mak a mak chu. Diabolin Pathien pawi a tawk a, a hremna ding siem zo sa naw am a nih, hremhmun mei dil. Diabol le a rawihai an fe ngei ngei ding, Pathien pawi tawk an nih. Mihriem khawm Pathien pawi tawk tho an nih. Chuleiin chun mihriem khawm Pathien pawi tawk an na. Diabol le case khat char ei nih. Chatuon mei dil fe ve ve ding. Diabol chu thlaraua um a ni leiin chance a hmu naw a. Nang le kei thlaraua um ni lo, tisaa um kum tawite chau ei um leiin Lalpan chance a mi pek. Ama kuoma kir nawk a tih. Hi hringna hi a bo char le ei chance kha bo nghal ding tina a nih. Chuleiin chun taksa ei um sung ngei ngei a, hi hi ei ngaituo poimaw a nih. Chuleiin chun i lo tuor met, i lo chan met, i lo hlim naw met, i lo ngaithiem naw met khawm a ding khawma tuor hram hram. Chu chu Lalpan a mi ti dan a nih. Chu ni naw chun ei Pathien thu ring them a ti le. Pathien chun sin tinreng chu rorelna hung lak lut ding a ni si a. Thil ṭha khawm, thil inthuphai khawm, a ṭha khawm, a ṭha naw khawm a lak lut vong ding. Chuleiin chun vawizan hin eini Isu Krista thisena an tlansa kohranhai hin chu chu hrethiem ei tiu a. Tulai khawvel um dan a nuom tia hringnun hi hmang lovin, Lalpa dit dan iem a na ti hi ngaituo lem ei tiu a. Ei hringnunhai hmang ei tiu ti chu ka zuk dit bek bek a nih. Hi thil tawpna chu a ni ta. Thil po po chu hriet a ni ta, Pathien ṭi la, thupek chu zawm rawh. Hi hi mihriem thaw ding pumpui chu a nih. Pathien chun sin tinreng chu rorelna a lak lut ding a ni si a. Thil inthuphai po po le a ṭha khawm a ṭha naw khawm, i nu le pa hma bula hmu hoia i thaw naw, a ruka i thaw khawm kha Lalpan a lak lut tho ding. Nake chu i nu le pa chau ni naw ni hai, mi po po hmuin la puong tho ding. Chuleiin chun fimkhur a ngai a nih. Ei hringnun hi uluk ei tiu. Ei hringnun uluk ei tiu a, ei khawsak dan uluk ei tiu, Lalpa ṭi ei tiu khai. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭai ding. Lalpa, vawizan hin hun ṭha mi pek a. Nangin mi lunginsiet leiin kan um dan ding tam takin i Bible thu kan hang hmu a, i mi hril a. Lawm um kan ti, lawmthu kan hril. Pathien thu ei lo ngaithlak zo ta a. Special item kha nunghak Cindy ti a ni a. Amiruokchu ama khan a hun a hung hmang thei naw ding a ni a. Ka inphuk chawpin ka hung hmang ding a nih. Pi Rami mi hung suk pek sien la. Chun U Thingte mi hung suk pek bawk sien la. Tuhin U Thingte hi, ran lai hin tieng ka ti, pet animals in bula ran ei vai lai hin ieng ran am i ngaina tak a? Mengte. Ram nang i mi ngaina tak? Parva. Nu Ramin parva a ngaina tak a, U Thingten mengte a ngaina a. U Thingten mengte in, mengte ṭawngin tieng ei ti, mengte in hramin Nu Rami bieng a ta. Nu Ramin parva in an hram danin U Thingte a biek ding a nih, an inbiek tu ding chun an thuhril khan a kir an hril ve ve ding a nih. Vawizan hin an hoi le i ti ve am, Nu Ram ka zuk ti ni. I hoi ka ti ang dan ding tawk khom ka thiem nawh. Question la hung indawn ka ti, Nu Ram kha, U Thingten a hung hril kha, i hriet thiem tak tak a ni Mengte ṭawng kha. Hmar ṭawngin a hung ṭawng dawk khan i zuk dawn thei la ni. Lawm an um, mi lo fe pek ta hai sien la. Kha kha ka hung kei dawkna san chu tieng ka ti. Eini mihriemhai hi, ei ṭawng dan, ei hril nuom zawng annawleh ei ṭawng dan Pathien, eini hi Mengte ei lo ni a, Nu Ram kha Pathien a lo ni an ta. Pathien kha ei va biekna khan Pathien hi ei biek po tak tak am ti hi in en thar inla ka hei nuom a, vawizan ni hin, Vawizana i harsatna inthluna voi tam tak Pathien hma bula i lo kun hai kha, Pathien hin i ṭawng kha lo hriet thiem che am ti hi insut thar inla ti kha tlawm tein ka la hei suklang a nih. Tuhin ei program a dawta hei fe ngei ta, sawt sharing na hun kha a hril nuom nuom hai ta dingin kawt lien tak ei hawng a nih ti chu ei hei hril a. Tuhin a hril nuom ei um chun hun ei hei hawng nghal a nih. Hril met ka ti. Bible Hill area ni hi ei vang nei khawp el. Ei vang nei ang bawkin Bible Hill hi a mi siemtu ei Pathien. Tuta neka hma tieng ei fe peina hin a thara ei chawimawi hi kei nuom a. Ei vang nei zie kei ti hi in hriet ta sa khawm ni sien la. Hieng lai biel po po mi awptu Reverend Lalhninglo ei biel a um a. Nuhmei dinga biel pumpuia ṭhuoitu ei upa nu maw, Bible Hill a um nawk a nih. A la ei unit a nuhmei dinga chairperson le vice chairman, vice chairperson khawm Bible Hill a ni nawk a nih. Chun upa fel deu le nei bawk. Chu khela ei hotupa Lalkhawpuithang. A bo chun ṭhalai pawl khawm an biling der el. An le na sak thei mai, ei sawl ei sai, ei nunghak nu Lalremṭhing le tlangval le set. An um naw chun ei biekina Pathien chawimawi inpâk a khawng ding ei vang. Maw Pi Ram. Chuongchun eini biela hin Pathien Thlarauin a pawl tak tak nuhmeihai in hming hmel dal ka ti. Lawmum tak tak ka ringna ka Pathien Thlarau kul tam tak ei hang um khawm ropui ka ti nih. A hieng lai nei hlawsam ma deu chu keini pahai tieng pang hi hlaksam kan hau khawp el a. Hieng tieng pang a ruok hin chu Thlarau tienga inthuk tak tak lo kol hai kha. A group-a ei fe chang khawm ni lo, mimal a ei um chang khawm a, ṭawngṭaina in mi san hi kei nuom. Chun hi vawizan program hienga hmang theia ei um a, thu awi taka ei fe tlan a ropui ka ti nih chu. Lawmum ka ti a, inthuruolna hin Pathienin mal mi sawm thar pei sien la, ei Pathien kuoma khawm lawmthu ka hril a nih. Ei upan lawmthu ka che lawm hril pei ta chu ni. Vawizan ei kohrana, ei local, ei general secretary khawm a hmang upa, ama chau khawm ni lo, midang khawm an hung hrang tawlin kei hriet a, ama hming chu a hung hmir a, chuong lawm ka ta, chuong chun a nina lawmum ei ti khawp el a, ei local secretary hi ei inkhawmna an hung chawimawi hle a nih. Lawmthu ang deu chuonghai chu sharing ang, Bible chang tieng ni lo, in ring naw tieng deu pawng si le. Ka lawm e. Aw Lalpa Davida le a tlansin. Aw Lalpa. Sap hla sak thei ve ring ti kha. Khawm ve ve ring. Hienga chu ngei ka chak ve. A um kan pa. Dit tawkin zuk dek ve hrim hrim. Ti lai na, will the circle be unbroken? I was standing by my window. I was standing by my window, on the cold and cloudy day. And I saw there cross came rolling, just to take my sins away. Will the circle be unbroken? By and by, oh, by and by, there's a better home waiting in the sky, Lord, in the sky. Precious Father, loving Mother, precious Father, loving Mother, oh, what a day it will be. La, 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 la. La, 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 la. In the sky, Lord, in the sky. Kane ka ching me no ba. I was standing by my window. I was standing by my window, the cold and cloudy day. And I saw there cross came rolling, just to take my sins away. Pawisa sak thei pei naw. An nu me. Hi va thleng te ko a. A thim bawk a. Lawmman kha. Nupa concert. In the sky, Lord, in the sky. Request thei zing a naw, nawk a kham na ki le. Chun, ka hei hril nuom deu tak pakhat chu a nih, kohran a ni a, kohran chu Pathien thu a, Thlarau Thienghlim a ni zing laiin, hin group te ten thil ei fe a, inelna hai ei hang siem a, inelna thienghlim ṭha tak ei hang siem a, lawmman khawm ei lak a hi ei lawm a ni a vawizan. A erin iner loin, an elin inel tum char char ei ta a ṭha em em el a. Chuleiin chun, hieng ang thila ding hin, ei inpumkhata inhawi taka ei um theina entertainment ei ti hai khawm a poimaw em em reng a nih. Hienga insukhlimnahai ei nei a, a thlarau tienga Pathien thu ringawta, ti tak ruta ei um char char, ei thaw char char chun chu chu, iemani tleirawl dam, nunghak dam, tlangvalhai dam lo boring thei ngai a nih a. A ṭha em em el a, chu lai chun lawmum ka hei ti a. Hieng ang ei hang rawt hi, rawt nawk peina um sien la. Chu chun lawmthu kan hril nuom nawk zuolna pakhat chu hi ei tlangval Joseph. Ana chun khawpui khawm eini area sunga hin an um a, a danghai ei fel naw ka tina ni loin, dawl ṭul, hril ṭul iemani um sien la, an active em em el a, anni zara ei thaw thei hi a tam em em el a nih. Chuleiin an chunga lawmthu ka hei hril nuom a. Ei hmabaka hi a tawpna ni naw sien la, a la um thei thil a tam chu ti maw. Haw ro, hi ni chu tu tu khawm chawl remchang bawk a, boruok kan hawi bawk a. Games and sport nei ti, ti ni khawm a la tlung thei ngai a nih maw. Thaw ro, eini Bible area po hi Gospel Crusade camp nei ti, ti hun khawm a la tlung thei ngai a nih. Eini Bible Hill area po naupang beiruol thawng ei ti, ti am a nih maw. Thil ṭha khang khan area danghaiin an thaw ve thei lo hai, ei thaw thei ning chu ei inpumkhata transparent taka ei inniel a poimaw em em a. Nang kei tia inhmelhriet rak lo kha kha a um nawna ding chun ieng iemani siem rawn a ṭul a. Chuleiin chun ka insung, i insung, tu mani a khuosik met khawm ei hriet nghal thei ni, intlangdielna a tam a ṭha chun chu maw. Chu chu hai insung chu chuong harsatna chu, insung chu chuong lawmna khang kha ei inhriet rawn theina ding chun activity ei hau a ṭul a. Chu ding chun ei intlangnel maw. Ei tieng khan intlangnelna nei ei tiu a, ieng iemani hi rawt ei tiu a, area danghai inelpui ta a era era ni lo, ieng iemani hi thil ṭha intlangnel ding hi rawt inla ka hei nuom em em el a. Hun tawi ti, short speech a ni bawkin a short hman ta chu ka lawmthu ni le, ka nuomna thil ram tin ka hei rawt a, a tawpna taka dingin vawizan Nu Ramin a ti ang khan ei talent hai tu min ro naw mei niu, inzak inphak ding iengkhawm a um naw a, intlangnel tu mei tiu a, en inla kha, ka nuhmeina ka zuk inpak bik el ding a nih. Concert a zuk nei an ro hi po hi, a hung tlan a, in dik bi an le, maw, in thaw ṭul a nih. Thaw ngai ta, ka chawi phei vawng ding a nih, a hlawna, chuleiin chun, i hung thaw thaw, kan hung ding cheu a nih, lo en zing ro aw. Ka ham vawng ding a na. In hung ham tir ding a nih. Mission Lai Local Secretary hung a. Le, a hmasan hun peka ka um leiin, ei host hai chunga lawmthu kan hril ni sien la. Vawizan hin hril tum le ngir tuma hung khawm ka ni naw a. Fiel ka nina zara hung ka ni a. Program hmang ta po hai khawm kha an hawi hle a, hmang man a umin ka hang hriet a. Hi ei local inṭhuoi dana kei le Pastor Joseph Hanse hi biel nei lo kan ni leiin, biel dang dang a haia kan inkhawm ka lang tlak a ni a. Chuong laia chun program bik amanih, annawleh iemani fak siem hun a hai chu hung ner thleng kha thil inhawi chi chu a va ni hran naw a. Chuong lai kar laka chun eini bieltu, ei upa pa hi inpak a umin fel ka hang ti tak zet a. Iemani program a bik deu hai hang thaw ding hun hai hin, a hminga local ṭhuoitu ei lo ni ve na zara hin, mi fiel hai hi an hmai naw khawp el a. Vawizan khawm hin, a ni nia chu, hang chawl hadam ve khawm chu ka nuom tho, amiruokchu fielna tieng pang kha ka ngai pawimawna leia hung ve ka nih ti kha, mipui hriet dingin, a hmasan, ka hang in tienga a hawn tum tina ni lovin, an nupuinu khawm a va ngir suok a, han sum hung inlawi el. Khang khan midang hai khawmin challenge in nei ve a, activity in hung nei ve ni chun, hi hi lai in a sum ham kha a hung pek kir ngam a nih ti kha, ka hmu dan maw, ken ka lo hmu dan a na, an dik am chu chu. Challenge, challenge. An dik. Hi an hlawh dawk kir ding a nih. A tawpna taka dingin ei hun hi ieng chen am ei fe ding ka hriet naw a, hla sak kha ei lo fe pei ding a ni chun, request man a um in ti khawmin request nei ka nuom a, ṭhieng ṭhieng kha Lalpa mi hriet ti kha maw. Chun, Joseph kha, Hnuoi ram buoina ti kha, khanghai pahni kha inrem ti an le ka request nuom a, a request man chu ei host hai kuta sie ngei ta, anni'n an hung hril ang kha keiin ka hung pek vel ding a nih. Ti chu ka hun tawpna ding ka hung hmang a nih. Lawm in um hle a nih. Inhawi deuin hmang zawm pei ro. Ei local secretary lawm a um tak zet. Thu ṭha tak tak hai a mi hung inpui a, ti ngei teh. Vawizan ei program hai a mi hung upa a chunga ei lawm bek bek a nih. Thil pakhat ka hung thaw nuom ding a na. Vawizan chu a sawt in ti lo ta khawmin. Ngawt a thaw a la hung suk ve reng reng sin la, vawizan chu. Chun ei tuolsung upa L Rochung mi hung suk pek bawk sin la. Anni bo chun chu an rawi hai hi ei sei thei naw a. Ei inkhawm khawmin anni an um naw chun ei ruk hu hlak a na. Vawizan chu activities pakhat bek in thaw naw chun chu kan innui thei ṭhak naw. Lekha pahni ka chawi a. Hi pakhat ve ve din pawt ding a nih. Ei upa pa S Muana hi inkhawma ṭhanghai chun ei hriet seng ka ring a. Inkhawm rawn lawmman kha lak naw khan lau khawp el a. Inkhawm zat khan campaign kha a thaw a. Khi taka ei unaunu Rebecca Hrangchal hai ina campaign kha. A campaign kha ei PS nu hin a hriet chieng ka ring khawp el a, a nui khan za bawk a. Kha ṭuma a campaign dan hai kha vawizan hin Chinese ṭawngin a mi hung hril pek ding a na. Chu chu baka chun, kha kha nasa deuha inkhawm zata campaign na zar le Pathien zarin inkhawm rawn lawmman chu ei lak bawk a. Vawizan hin ei lawm a, a member hai chunga hin nakie lawmthu a hril ding a nih a. Chu chu a hril ding hai hawm chu Chinese ṭawngin a hril hmasa phawt ding a nih. Chinese, Chinese ṭawng ding vang ta lo. Ṭawng dangin hmang el ding. Korea chu ei upa pa pakhat a ngir zing a nih, a hlim ta. Thaw ro, thaw ro. Li Chiang-hui. Jackie Chan. Xiao, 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 Li Xiao. Tuta mi ha chu i campaign na la. Tu hin i lawm thei la. An lawm em em a. Nangni khawm hung khawm an lawm em em. Ei tuolsung upa L Rochung hi chu. Nakie ta Bible Hill area hai ei vangnei zie a hril kha. Ei local secretary pa hin Korea ṭawng naw chun ka hriet thiem thei ṭhak naw mi ti pek lei khan. Nakie ta thu hril ngai bawk kha Korea ṭawng a mi hung let pek ding a nih. Korea ṭawng chun a tawi a tawi a hril ding a na maw. Ei secretary pan na ke la hung hril fiel ni. Ka chu. Ka ra, ka ra ding ra. Chum chum. Charang chang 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 chang. Ba ra ding da. An chunga lawmthu ei hei hril a nih. Tuhin ei local secretary-in a hung request angin ei nunghak Esther Lalremchhing kha Pathien inpakna hla sak dingin ei hei fiel a nih. Harsatna ka tuokhai hi Lalpa thui an ni a. kan hei ring naw a. Beiseina insang deuin kan lo thlir ding a nih. Pathien thu thienghlim pakhat la hung tiem lang ka tih. Kolosa bung 2 chang 6-a. Chuleiin Krista Isu Lalpa chu in pawm ang khan ama chun um ro. Ama a zung kei le remsang deu deua umin an inchuktir ang cheu kha lawmthu hrilna hauin in ringna chun det takin um ro. Fimkhur ro, chuong naw chun tukhawmin Krista thu ang ni lovin mihriem thurosie khawvela A aw B ang lemin an thuvar le hlemna mei meiin ral lakin la rawi an ti cheu. Tuhin ei program a dawta lo hei fe ngei ta. Innui kha an hoi a, innui hi vitamin ṭha A to Z a ni a. Tuhin Pi Khumthangpui and party ti hai kha kut inring deuha benin lo hei welcome ei tih. Boss, nang ṭawng ram i tia. Vawizan hin action song kan hung sak ding a. Ding chun kan in prepare dan a fel vong a. Zaku fu lau ve ve ta sam kit ka ding a. Boss nu hung ka ri chu ni ka la ban thleng ngai ding a. A mir ka ching hung thuai kan ta. Ama a zaku hun tawk ding a lo um ta naw, tar ta lo leiin. Kei ka chi leiin ka hun tawk tam em em a. Nauhai ta hung hawin. Kan la hung sak ding, action song kan hung sak ding chu. I mitin a suk tluk che chun khel dawk la pei ro. I khutin a suk tluk che chun tan bawng la pei ro. I kein a suk tluk che chun tan bawng la pei ro a ti a. Chu hla chu nia, action hi kan phuok, kan thaw dan dan kan thaw ding a na. Na chu ṭhat deuin kan hmel mi lo en lo. Kan mit in tin am kan indawn ti hai. I mitin a suk tluk che chun khel dawk la pei ro. Mit khing hi a ke na. Mit khing I kein a suk tluk che chun tan bawng la pei ro. Ke khing hi a ke na um le chun ke khing kha. Kha bal Pu Thangpui hai le, Pu Thangpui le, Pi Lalthing awm tak lo ni. Nakie ta el ka secretary lang khan, tlangval Joseph Khawbung kha lo inring ding maw. Hei ko naw kai ta. Tleng kha mei daw zing a na maw. A kha ei welcome zing a ni tutu khawm. El ka secretary chaw nang pek a. Kita kan pui am khan, tleng khan tak thei zing a ni ti kha ei zuk bel sa ni sien la. Tuhin tlangval Joseph Khawbung. Zai naw ni kon raw se. Ei program hi a tawi ta khawp el a, amiruokchu ei la hman del sa thei a nih a. Ei host nu ni ram ei ti a, ama hi kan inhlan deu a na. Talent hung nei khawp el a hi. Proposal kha vang nei khawp el a nih. Fel tak a ni a hi. Present of mind nei bawk maw, kan suk hrim hrim. Kei khawm a ni phat nei tum deng ka ta. Kan inchu deu ngan chu ei host, ei host hai kan ni maw. Ei PS nu le PS pa suk a sin la. Lai hin. Hian tok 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 a. Ei PS pa microphone ka chel sin la. PS pa, PS nu hi maw. I hmu sak kan in tam i zuk try a. Chu ai hel bai, thing in dawin. Chu hi ti pha chin ngai, chu le ngai ta. PS nu e ṭha bawk a, in ta hi zuk ti reng reng a. A sam bawk a, ngo i ti manin naw, i ti man le. Bung i ti manin. Bawinu ka ko hung ro. Chu lai chu PS an tam a chuan ei hriet nuom ta maw tuin maw. In tam tam a chu bawlung um hang rawh ti khan in tam dawn reng reng. Inzak hmun um vang a chu. Inzak hmun ta mi maw, nau a ni ta hi. A ding um an ta khan zak hmun ta naw ding mai mai rawh. Pu Biakzual pa fel tak ei hriet a, insunga hin hun phit thlai sung ti vel fel am? Ni ma thaw hak taka insunga hin. Entawn tlak tak a ni maw pasal. Inti pa deu a um kha a ṭangkai naw ni maw. Insunga hin chang tam tak um a nih. Helai kan in compound suk fai ti vel dam hin pasal in thaw hlak ding a ni ti chu ei zuk hriet thei a ni chu maw. Lawm an chu. Kan pa Biakzual, chen nawk la microphone kha. Lawm rawh, Pi Zual. Pi Zual nei hning hi. Zingkar tho hin ni ma thawng a sak hlak a. Zingkar tho hin ni ma thawng a sak hlak. Ni ma thawng a sak hlak a. Zingkar a tho hin. Hmasa takin bathroom-a. An suk fai a, tu deu a. Hmun hai phitin thlai sawm lo. A ni nge, zingkar chu ei thaw hmasa tak khawp a, tlang tu ina maw. Ding ham na sien la, Pi Zuali hi i hmangai a, i nei a, ti ro. Ding lo ma, hmui fel nei hi lo. Khawp el. Lo, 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 lo. Lo se sin lo ding a na maw. Pen lem taka um hi a ṭha a nih. Tun ei boss hnuoiin hun nawk hmang nawk man le hun ei sawm naw ei ta. Ei program hmang te mani. Pu Tang kan ding an naw. Sawm inla, a bo tawng ti la, thi lo pui na ti sawm la, ve ding a nih. Lungngai le mangang, retheina zawng pawh. Isu i kianga a bo tawh ang. Aw Lal Isu, i lo kal hun kan nghakhlel em e. Riangvai faten kan nghak reng e, i ram buotsai chu. I ram eng mawi kan thlen hun chuan, he lei hi kan ngai lo. Chatuanin hlimin kan leng tawh ang. Amen. Kan ngai em che Lalpa, kan ngai zual che. Leia hian hlimna ka hmu si lo. Lungngai le mangang, retheina zawng pawh. Isu i kianga a bo tawh ang. Isu i kianga a bo tawh ang. Lalpa ropuina chang raw se. Lal hi ei hriet ta sa khawm ni sien, hriet thar nawk inla. Kei hung vawisun khawm man ka hung hai kawl ka hung hai ka kawng kha na. Ka lu hi chu ka phing pui na khawm ka san ken suk lem a. Ka pu hai khawm sik sar sar a. Zan a thang thei naw rawi ka ti ka ta ka lo hung naw. Tawi te. Ka hung thang a, vai ka ti ni chu ka kawng hi sawt deu. Ni dang lai khawm hi hin tui u na zawng. Ka zuk lang ka naw ka kawng na nai kawng. Thaw chi tak a ni ti ka ta. Chuleiin nupuihai khawm hi maw. Isu zawng sak ei ta. Lawm a um. Khawm hril ei ta, a sak khawm sak ei ta, a ngai khawm ngai ei ta, nghawk ding a ni naw a. Mi'n thu ṭha an hung hril a, inthawk khan pakhat bek lawkpuina ka lo nei thei tak duoin, tiin ṭha deuin ei lo ngai hlak ding a nih. I Pu Khawpuithang, hotupa Khawpuithang, lawm a um tak zet a. Ka hun ka chang thei naw ding, ka sak thei naw ding a hung ti a chu. Mawi le nal deuin a mi hung sak pek a. I U Nghakte khan a nuhmei nei hma nek khan a thiem ta el thei a ti a chu kei chu. A nak ruin hmang kha a zu lak dawk chat a, a hung thiem zuol a nih ka ti nih. Chuleiin chun, ei ngaithlak ruol a chun, naupanghai khawm a ṭhen an imu lo suok thei ngai a ni leiin, tuhin ei bau tienghai khawm hei hruk ei tiu a, chu ding chun, ei local, sorry, ei upa pa, ei refreshment mi hung hlan pek sien la. Chu, refreshment ei fak sung chun, an pakna hla ei ngaithlak zing ding a nih. Ei hung ko ding chu la hril naw phawt ei tih. Inhlan ei tiu. Ṭawngṭai ei tiu. Aw Lalpa kan Pathien, vawizan i kohranhai hamṭha kan ni ziehai. Hmangaina mak rimawi tak chu thei mi suksan damna. Inhmang hnunga mi san suk ta, mi varna ka hmu ta. Laptop record lina. Iengtin am in pek ning le. When we be there, 10,000 Instagram i hmang le. Instagram, Telegram. Telegram a hung send la ni lo. With no less day to sing God's praise. And when we first began. I lei fak kha. Ha? Ieng sam? An hnik am? Start ta maw. Friends are excited about the solution for the world. I'm gonna show the sea. Jesus Christ is An hnik am? still the King of Kings, King of Kings. An hnik am? Hnik i ti am? Nunghak hai hnik an ti diem maw? Jesus Christ is here. Get all excited, go tell everybody that Jesus Christ is King. Get all excited, go tell everybody that Jesus Christ is King. Jesus Christ is King. Jesus Christ is still the King of Kings, King of Kings. Kan kut a awl naw a, kan lam naw mei mei ni aw. Ani pa ka lo lam sa ding am a ni. Wings. Ei local secretary kha mi la fe pek naw sien la, hun khar ṭawngṭaina kha mi la nei pek sien la, ei hei nuom a. Ana chu hun ei la khar naw ding a nih. Tuhin ei secretary pa hi a bau a la bit a chu. Mipui ei pui sak sak kar hin hei ko tho ei ta, lawmthu hrilna hun kha mi lo la hung hmang pek sien la. Ei program a la tawp hnai naw a, amiruokchu thil dang hei thaw ding khawmin ei la buoi sap sap leiin ama kha hun ei la hei pek phawt a nih. Ina ni le ei vang nei tak zet a. Chuleiin chun lawmthu thar takin ei hang inhril mawl mawl a, mipui hung khawmtu hai po po program hi indungin a um dut a chu hung khawm naw inla chu ei hmang thei chuong naw ding a nih a. A conduct hai chau chu umzie um naw ding a nih a. Chulai chun ngai poimaw taka hungtuhai po po chunga secretary aiawin kei ka hung ngir a. Chu chu lawmthu kan hril vawng cheu ni sien la. Chun hmati min hung tiem pei ka tih program a bul a inthawka hi hi chen mi ṭhuoitu ei Pathien nasa takin chunga lawmthu kan hril ni sien la. Chu chun program puitling theina dinga iengkim mi huoihawt pektu a bul a inthawka ngaituona, an hming chun sut vawng naw ka ta, sengtu ei reng chun ei ni naw a, kha laia khan sengtu bik ei um pei a. Chu hai chu an hming hril loin lawmthu ka lang hril hmasa ni sien la. Chu chun hi tuta ei se chuk chuk kha an hming ei ti tlang khawp el a. Kha kha eini thawlawm baka khan mi pahni khan Pu C.L. Ramhlun le ei unaunu Gracie hai khan an la um chu mi hang ngir pek hai sien la, ei unaunu Gracie le Pi Mary a la um chu, ka nei. Pi Mary kha. A lo fen. Anni chunga khan lawmthu ei hang hril a. Chu chun sound, ei sound hi a poimaw khawp el a. Ei sound, vawizana hla saktuhai le ṭawngtuhai, Hmar ṭawng takin ṭawng ringna. Hi hi mi tum pektu a um a, a thlawn a ni naw a hi. Pi Ngamzo, a um chun mi hang ngir pek sien la. Poina kut beng, kut beng reng reng ei ti. Iengzam ring ti khawm ei hriet naw a. A sang ngam, a sang ruok am. Sound hi man a to khawp el a. Chu ei hriet naw a, a kuoma lawmthu ei hang hril a ni bawk a nih. Chu chun phal taka mi lo petu Pu Nghakte chunga lo inhawtir nuomtu chunga lawmthu ei hang hril nghal bawk a. Chu chun refreshment lo ei tu vai inhnik deua ei fak hi vawisun khan nupuihai sawl takin an lo buoipui a. An sawlpui khawp el a, hmawlte an sakhai po po khawm kha a sak sung a sawt a. Chun arsahai khawm kha anni an buoipui vawng a, an chan vawng a nih a. An chan ngai, an chan ngai naw khawm ei hriet naw a. Amiruokchu hming nga ziek an um a, an ang khan an lo thaw vawng a, an chunga lawmthu a rapthlak takin ei zuk hril a. Chun ṭhungna hi tuta vawizana Mawngkham Rakha in ṭhung takna kha fel deua mi lo rem pektu an um a, chuonghai chun hming sut ngei lo hril ka ta. Tlangval Zeptha, chun ei tlangval fel em em Emmanuel le chun ei nunghak tin la, naupang Sunday School lem chu lo um a, Felina, aw, khanghai khan an rem ang angin an lo rem a. Voi deu ei ṭhung thei a nih, anni chunga lawmthu ei hang hril ni sien la. Chu chun ei khuongbuk Pu Ramropui chunga lawmthu nasa takin ei zuk hril bawk a nih. Chu chun ei current hi nga var theina hi an buoi sawt khawp el a, wire hai khawm en inla, a hrui an ang naw nek nuk ding a nih. Inzawm chawp le, hi nga ei wire hai ei zawm chawp velna le ei siva lai thlang tieng panga an var em em khawm hi ei upa S Muna in ama ta ngei, aman a um ding chu ka hriet naw a, kha chu tu chena chu aman a lo um naw a, ama chu a lawmthu ei hang hril a, wire hai le hi ei street light te lei te, ei light mawi tak. Le chun pakhat, hi lai ei light bawl khawm hi lawmthu hril a. Hi lai ei light bawl pakhat hi ei PS hai ta hai haw a nih a. Lawmthu ei hril nghal bawk a nih a, hi pakhat chau khawm hi. Um naw sien chu lai hi var naw ding a nih a. Le chun ei program hi a puithu tak zet a nih. Chun ei PS Reverend Lalninglo a compound phal taka a min hmangtir, an hmangtir naw sien la Sunday School-a chun ei thaw el thei a. Chu khawm chu thil um thei a nih a. Phal taka hi lai fellowship in area hmang dinga mi phal pekna chunga lawmthu ei hang hril bawk a nih. Chu chun ei local secretary a lo fe. A la va suk a ta pei naw. Ma um naw khawmin a chunga lawmthu ngai poimaw takin program kha a han pa takin lekha kha ei sem ni khan ka theinghil ni loin ka zu fena ding khan an hnut taluo ta lei khan ruo sur bawk. A lekha tak ka zu pek ta naw a. An chau fe ding ringawt khan a bula ka pek a. Amiruokchu ngai poimaw taka mi hung sukna pek chungthua hi hni lawmthu ei hang hril bawk a nih. Chu chun host hai hi mawi em emin ei lawmthu mali hi ei la break bawk a. Vawizana zei em em a, khang ang thaw ka voi khat hmuna a nih a. Ama hi class 6 kan ni lai tawk a, ei classmate kan na. Khang a ka hmu ngai tak naw a, ka lo beisei um, ka lo beisei naw a. Program ei pek ni ding khawm khan ka lungril chun khang ang lawm lawm ding khan ka lo beisei naw a. Amiruokchu a lo training nasa mani, a naw ram ṭha zuol hin a lo inthaw ti ram a ni chu ka hriet naw a. Ka lawm khawp el a, khangin thei tawkin ka ring phak bakin mipui a fe khawm hai nung suk lawm a, Pathien a ṭhangpui niin ka hriet a, le Pu Hminga khawm. Pu Hminga hi chu ka beiseina hi chu a hung pel hlak hrim hrim a, ama hi chu. Chuleiin chun ei kohran el khela khawm eini group bik a hin Pu Hminga ang host ṭha ei ko hi ei vang nei tak zet a nih. An chunga lawmthu ei hang hril bawk a nih. Chu chun vawizana mi sukhlimtu ei nupuihai le mi lam pektuhai le hla mawi tak tak mi sak pektuhai, ei artist hai chunga Pathien hmingin lawmthu ei hang hril a. Hma tieng kan fena peia Pathien chanchin ṭha puong dartu chau ni loa, nun ngeia tar suoktu, mihai sukhattu, mi an chau chang ni khawma mihai thathona petu ni thei pei dingin ei artist hai bik takin an chunga lawmthu ei hung hril a nih. Chu chun, chu khawm chu a hril sa naw ei ti hai khawm kha tuhin lawmthu ka hung hril ni sien la. Chu chun, ka hril sa lo in lungrila in lo hriet dam a um chun chu, khanghai chu khawma lawmthu ka hung hril sa a. Chu chun, kha po kha kei ka hriet a lawmthu hril ding a nih a. Chu chun ei unaupa Hrima, buoi tak kara, hieng fitting sound hung thaw pekna chunga Pathien hmingin lawmthu hril bawk ni raw se. Kha kan hril thei po ni sien la, hril sien dam ka lo nei lo hriet a um a ni chun chu, la hawng pei ni lawmthu hrilna kha. Ka lawm e. Che. Vawizana Lalpa kan program hmang hun sung khan i dit naw zawng suksuol kan lo nei a ni chun mi ngaidam dingin kan ti che a. Nangma lawm zawng le inpak tlak thaw kan lo nei hai a um a ni chun mal mi sawm pek dingin kan ngen bawk che. Le hma tieng peia i rama rawngbawlna kawnga inthuruol taka kal peng zawm thei dinga mi ṭhuoi pei dingin sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan ti che. Amen. Rengin mangṭha seng ro.